Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami, na mangaramoti parngoluonnami sahat tu tingki on. Ale Tuhan, tangihononnami ma hataM na badia i. Marasi ni roha ma Ho di hami, TondiMi ma na mian di rohanami, asa tangkas hutangihon hami, jala tangkas huantusi hami hataM na badia i. Amen. Horas ma di hita sude, huria na hinaholongan ni Tuhanta. Turpuk jamita di hita sadari on, Minggu na pa-22-hon dung Trinitatis, tarsurat di buku Maleaki bindu 1, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 6. Tapaihutihut ma di rohanta, hujaha ma di hita. On ma hata lumbalumba ni Jahowa tu Israel, marhite sian pamangan ni si Maleaki. Nunga huhaholongi hamu, ninna Jahowa. Alai didok hamu do: Marhitehite aha hami dihaholongi Ho? Nda si Esau do nian haha ni si Jakob? ninna Jahowa. Hape si Jakob do hubaen hasudungan ni rohangku. Alai anggo si Esau nunga huhagigihon, jala hubaen angka dolokna gabe halongonan, jala partalianna nunga hupasahat tu antuaso angka na di parhorsihan. Tung sura dohonon ni Edom: Nunga nian tartabang hami, alai marhobas ma hami mangulahi paulihon angka turanggong. Songon on do hata ni Jahowa Zebaot: Nasida paulihon, Ahu muse mangaloha. Gabe goaran ni halak nasida luat ni hajahaton, jala bangso panginonaan ni rimas ni Jahowa saleleng ni lelengna. Ingkon sanga idaon ni matamuna i, gabe dohononmuna ma: Timbul do Jahowa sogot, salpu sian parbalohan ni Israel. Ingkon pasangapon ni anak amana, jala anak somang tuanna. Molo ama Ahu, di dia do hasangaponku? Molo tuan Ahu, di dia do biar mida Ahu? Songon on do hata ni Jahowa Zebaot tu hamu malim angka na palea goarhu. Hape lam didok hamu do: Marhitehite aha hupalea hami goarmi? I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta. Satingki do panurirang Maleaki dohot panurirang Sakaria. Panurirang na tarjou mangula di tongatonga ni bangso Israel, dung mulak sian habuangan Babel. Maleaki lapatanna suruanku. Songon panurirang si Maleaki, diparrohahon ibana do parngoluon ni bangso i naung holang sian Jahowa, nang pe diula nasida ruhut parugamoon, alai gok hajahaton diula bangso i. Ragat korupsi, pelean jambar ni malim ndang dipasahat. Ala ni i ma dipabangkit si Maleaki parhobas simatamata i, pengawas ni pamangkeon ni pelean. Diaturhon si Maleaki do asa unang martigatiga di bagas joro. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, di pamerengan ni si Maleaki, ndang diulahon bangso i, lumobi angka partogi, haimbaruon, reformasi na pinatupa ni si Nehemia. Ala ni i ma diuduti si Maleaki patupa reformasi i. Unang lipe pamangkeon ni pelean ni bangso i. Ndang boi martigatiga di bagas joro, ndang boi mambuat pamuli boru tu halak sipelebegu. Unang dipogo gaji ni pangulana, unang porsea tu hadatuon, diaturehon ma parsaoran tu Debata, jala mian ma di bagasan holong nang roha biar tu Debata. Domu tusi do, amang inang, huria na hinaholongan ni Tuhanta, na pinasahat ni turpuk jamita sadari on tu hita. Molo diingot bangso i holong ni roha ni Jahowa, diboto ma nian mandok mauliate, dipahibul ma nian rohana mangkaholongi Debata dohot mangoloi patikna. Alai, baliksa do na masa, ndang diboto nasida mandok mauliate, ndang arga di nasida patik ni Debata, gariada hira na diparsoada nasida do holong ni roha ni Debata, hira na ganggu do roha nasida di holong ni roha ni Debata tu nasida. Alani do umbahen na disungkun nasida: Marhitehite aha hami dihaholongi Ho? Marhitehite sungkunsungkun on, boi do idaonta na so porsea nasida di holong ni Tuhan i. Alani ma marhite turpuk jamita sadari on, adong ma pinomat dua na mansai ringkot parsiajaranta dohot siparungkilhononta di tonga ni ngolunta. Na parjolo, tongtong ma hita mangolu di bagasan holong. Dung mulak bangso i sian habuangan, dung sahat nasida tu Jerusalem, torop sian nasida na tarhirim, ala mamereng hapogoson dohot ragam ni hamaolon na masa di Jerusalem. Jerusalem i pe ndang songon ulina uju ditinggalhon bangso i najolo. Masa parsalisian di angka na mulak sian habuangan dohot angka na dapot di nasida maringanan di Jerusalem. Dipangido angka na mulak i asa dipaulak tano i tu ompunasida na mulak sian habuangan i. Marsingkor angka na pogos na mulak sian habuangan, lam mangimbukbuk hajahaton laho mangalului ngolu siganup ari. Rarat korupsi, asa adong patungkos sipanganon. Pelean pe ndang dipangke be hombar tu aturan pamangkeon. Pembangunan ni bagas joro pe ndang tulus ala angka na mora pajolohon tingki dohot gogona pauli bagasna. Angka na mabiar tu Jahowa, dipingkiri do nian patureon bagas joro naung marongso i. Alai, ndang adong sibahenonna, ndang tarbahensa paturehon. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, ala situasi na gok hapogoson i ma lam torop na mangulahon na so denggan, na maralo tu lomo ni roha ni Debata. Jala idaon mardohar, marhasil angka siula hajahaton i. Jala diparhatua angka na so mabiar be tu Jahowa. Gariada adong na manolsori dirina, didok, ndang adong labana oloan Debata. Tung aha ma parlabaanmi ala huradoti hami tonana, jala martujung hami di adopan ni Jahowa Zebaot? Mangapian angka parhaporseaon na alang-alang i tu angka na mangulahon dosa. Diparhatua nasida angka na jungkat i, ala diida lam mardohar mangulahon hajahaton, jala idaon malua nasida sian uhum. Pandohan ndang adong labana oloan Debata. Tung aha ma parlabaanmi ala huradoti hami tonana, jala martujung hami di adopan ni Jahowa Zebaot, patuduhon na tarhirim nasida di pambahenan ni Debata. Dihirim rohanasida ma nian laba, hasurungan nasida sian angka na jahat i. Ala so adong hasurungan ni na burju sian na jahat diida nasida, gabe diparhatua nasida na jahat. Ala lam mardohar jala malua sian uhum nang pe diunjuni Debata. Huria ni Tuhanta, dipinsang si Maleaki do nasida na marhatuahon na mangapian tu na jahat i. Hape ndang diparhatopot na mangapian nasida tu parjahat. Gariada dipabalga, dipagogo hatana mangalo Debata mandok, so dihari Ho mangkaholongi hami. Ndang diparhatutu nasida na diparhatua nasida parjahat. Diparhatua nasida parjahat, dos do i dohot na pasombuhon donganna mangulahon hajahaton, jala mamuji siula hajahaton. Diradoti do nian ulaon parugamoon, hape diparhatua, dipasombu, jala dipuji siula hajahaton. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, sahat tu tingki on, masa do parngoluan na songon i di ngolu ni halak Kristen. Mangapian do hita tu angka donganta na hatop mamora, atik pe taboto hamoraonna i hinorhon ni korupsi dohot ulaon hajahaton. Tapujipuji jala tapahombar do halak na marhasil di ngoluna, di ulaonna, nang pe tangkas taboto koruptor jala pareman do ibana. Angkup ni i, tadok do sada halak na loahon molo burju jala jujur di ulaonna. Molo adong sada halak na marpangkat na timbo hape ndang mamora, tadok do i na loahon na so mamangke kesempatan. Muruk do angka inanta tu tunggane dolina na so mararta ala jujur di ulaonna. Molo diida amanta ni donganna di toru ni pangkat golongan ni amantana dope, hape boi marmobil dua tolu jala marjabu na godang, mangapian do angka inanta tu amanta ni donganna ina, ala dipaberengbereng hatophatop naek pangkat amanta ni donganna i, jala ala malo menjilat dohot angkat telor. Masa do angka na songon i, ala ndang mian hata ni Debata di rohana. Asa unang masa pangapianon i, ingkon tahamauliatehon basabasa ni Debata na tajalo. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, na paduahon ma, molo diondolhon topik minggunta dihaholongi Jahowa do saluhut bangso, songon dia ma hita mangulahon i? Taulahon ma i marhite na mangulahon lomo ni roha ni Tuhan. Dialusi si Maleaki do pangantusion ni na bangso i na sala i marhite na paingothon nasida di turpuk jamita sadari on. Singotsingot i lapatanna, taingot ma angka na mangkabiari Jahowa sian na jolo sahat tu nuaeng, sai ditatap Jahowa do angka na mangkabiari Ibana. Tongtong do diparrohahon Jahowa, tongtong do dihaholongi Jahowa angka na mangkabiari Ibana. Dihaholongi Jahowa do angka na mabiar tu Ibana, ala nampuna ni Debata do nasida. Jala songon amaama dohot inaina na so mangkalupahon anakna, songon i do Jahowa di angka na mabiar dohot pasangaphon Ibana. Didok do di turpuk jamita sadari on, songon na tarsurat di ayat 6 i. Songon dia do hita patuduhon holong ni rohanta tu Debata? Songon dia do hita patuduhon hahormatonta tu Debata? Ai didok, asa marhite na diida jala ditanda nasida holong ni Debata, ra ma rohanasida pasangaphon Jahowa. Dipasahat Jahowa do sungkunsungkun tu bangso i. Ingkon pasangapon ni anak amana, jala anak somang tuangna. Molo ama ahu, di dia do hasangaponku? Molo tuan ahu, di dia do biar mida ahu? Asa marhite panandaion na tangkas di holong ni roha ni Debata, diigil sian bangso i pangoloion di patik dohot uhum ni Jahowa. I do dalan pasangap goarna na marmulia i. Molo na sailaon ndang dipasangap nasida Jahowa, jala jotjot do diulahon nasida angka na maralo tu patik ni Jahowa. Alai marhite hata ni Jahowa na dipasahat si Maleaki, dijouhon do tu bangso i asa marhamubaon, asa lam ditanda jala diargahon nasida di holong ni Debata. Asa marhite i gabe lam tarpasupasu ma nasida di adopan ni Jahowa. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, sada bangko do di halak Batak mangukur ngolu ni sada halak na martua molo gabe, mamora jala sangap. Ala pangantusionna songon i gabe sai diparhatua angka na mora, angka na sangap, nang pe ndang mabiar tu Debata. Turpuk jamita on mandok tu hita, ndang boi dohonon sada halak ndang martua ala pogos, hape mabiar do ibana tu Jahowa jala serep marroha. Ringkot do bagas pangantusion di hita, i ma na tarsurat di Psalmen 1 ayat 1 sahat tu 2 na mandok: Martua ma halak na so olo mangihuthon tahi ni angka parjahat, jala na so olo jongjong tu dalan ni angka pardosa, jala na so olo sahundulan dohot angka pangarehe. Sai patik ni Jahowa do lomo ni rohana, jala sai i do dipingkiri rohana arian dohot borngin. Halak na martua i ma halak na pasauthon lomo ni roha ni Debata di ngoluna. Martua sada halak molo diulahon lomo ni roha ni Tuhan i. Ala lomo ni roha ni Tuhan i diula ndang adong biar di ibana. Sandok sonang do ngoluna jala sai las rohana. Ndang songon angka parjahat i na sai digohi biar jala sai tarontohon. Lomo ni roha ni Jahowa i ma mangkaholongi, marpos ni roha tu ibana, dohot mangkaholongi donganna jolma. Parbue ni haporseaon tu Debata dipapatar marhite na mangkaholongi dongan jolma. Boi annon tajaha di ayat 20, 1 Johannes 1 ayat 20. Martua sada halak molo dihaholongi donganna. Ai torop ma donganna. Molo torop dongan, moru ma sihabiaran, jala las ma roha. Mabiar sada halak, ala dirajumi na asing i alona jala musuna. Angka na mangkalomohon Jahowa, sai las do rohana, ala torop donganna. Halak na martua i ma songon hau na tubu di topi ni batang aek, na so olo malos, jala sai mamparbuehon na denggan. Songon i ma ngolu ni halak na martua, ndang ringkot tu hau parbuena, tu jolma dohot tu na asing do i marguna. Songon i ma diigil ngolu ni na porsea i. Sude panggulmiton ni ngoluna gabe hatuaon ni halak. Ndang holan di dirina ibana mangolu. Dipelehon ngoluna gabe las ni roha, gabe hatuaon ni na asing. Panggulmiton ni ngolu gabe las ni roha di na asing. Hatuaon do molo gabe las ni roha ngolunta di halak na asing. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan Debata Jahowa, na papatarhon hataM na badia i tu tongatonganami, jala na manungguli rohanami, asa manongtong hami marroha biar tu Ho, jala mangolu di bagasan holong dompak Ho, songon i nang dompak dongannami jolma. Urupi jala pargogoi ma hami Tuhan, patulushon jala mangulahon i, mangasahon TondiM, Tondi Parbadia. Amen.